Rahmetin duamda etsin tecelli. Mehmet'i dağlarda kırdırma ya Rab. Gazabın terörü yutsun temelli. Yurduma kumpaslar kurdurma ya Rab. Asılsın Öcalan itinin postu. Gün yüzü görmesin eşi ve dostu. Olmasın kimsenin ülkeme kastı. Kalleşlere sefa sürdürme ya Rab. Hainlerin bir bir ocağı sönsün. Hepsinin yuvası mezara dönsün. Vatansızlar sürüm sürüm sürünsün. Felç olup kalsınlar öldürme ya Rab. Ne mutlu yürekten Türk'üm diyene. Sevdamız vatandır aşkı bilene. Kahrını yoldaş et yoldan dönene. Ömrümde bir kere güldürme ya Rab. Fitneye fesada uğratma bizi. İşte dışta yücelt dirliğimizi. Bozdurma haine birliğimizi. Bu cennet vatanı böldürme ya Rab. Ak iken yüzümüz kara düşürme. Askerimi koru zora düşürme. Ana yüreğini kora düşürme. Gülleri dalında soldurma ya Rab. Öndersiz bırakma Türk davasını. Derdimizin gönder her devasını. Bize düşman kimse ver belasını. Tövbesiz tek soluk aldırma ya Rab. Şehitlik şereftir, gazilik yüce. Türkiye'm güneştir, öteler gece. Türk'ün göğsündeki imanlı güce. Kahpe hançerleri çaldırma ya Rab. Çaldırma ya Rab. Vatanımızı, milletimizi koru ya Rabbi. Amin.